Абар уажәшьҭа шықәсқәак ҵуеит ҳтәыла ашколқәа рҟны аҵаҩцәа рзы иалагалоижьҭеи еицырзеиԥшу ашколтә форма. Убри инақәыршәаны аҵаҩцәа зегьы рышәҵатәы еиԥшуп: арԥарцәа аиқәеи акьаҿи, аҭыԥҳацәа аиԥкеи акьаҿ шкәакәеи, мамзаргьы асарафанқәа. Аха иҟоуп аҭаацәарақәа зфинанстә ҭагылазаашьа уадаҩу, мамзаргьы аҭаацәарацәа. Иаҳҳәап, хҩык инареиҳаны ахшара ашкол ахь дәықәҵатәыс измоу ан лзы, хымԥада, иуадаҩуп урҭ реилаҳәара. Убри аҟнытә Аԥсны аҵара аминистрра аҵыхәтәантәи хышықәса, ԥшьышықәса ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа хәыда-ԥсада ашколтә формақәа рзыршоит. Сынтәа хыԥхьаӡарала иаҳгозар, ашколтә форма 600 комплект инеиҳаны иҟоуп. Ари, жәаҳәарада, ацхыраагӡа бзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит, ари аус аԥхьа иацалахоит. Жәаҳәарада иааидкыланы иаҳҳәозар, ари рзымхара иҵегь еиҳауп, аха нас иахьатәи аамҭа азыҳәан иахьынӡаҳалшоз абас еиԥш иҟоу ацхыраара ҟаҳҵеит. Иара асиақәа ртәы шышьақәҳаргыло атәы ҳазааҭгылозар, аҵараҟәшақәа араионқәа рҟынтәи асиақәа ҳзаарышьҭуеит. Ашколтә формақәа ргарц Аԥсны аҵара аминистрра ашьҭаҵарҭахь иааит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи аҵараҟәша ахаҭарнакцәа. Гәдоуҭа араион аҟны иҟоуп 29 школ, урҭ рҿы 4000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ҳәарада, школқәак рҿы аҵара рҵоит аҭаацәарацәа иаҵанакуа аҵаҩцәа, иара убас зфинанстә ҭагылазаашьа уадаҩу. Убри аҟнытә ари цхыраагӡа дууп ҳәа азгәеиҭеит Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Еилых ыҟаӡам, уа ақалақь школқәа рҟны иаҵанакуа ыҟоуп, ақыҭа школқәа рҟны иаҵанакуа ыҟоуп. Еиҳараӡак, ишазгәасҭаз еиԥш, нас, абри зыда ԥсыхәа змам, хықәкылагьы иазгәасҭар алшоит, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа, убарҭ иаҳагьы ахылаԥшра раҳҭоит. Убри азыҳәан иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аҵара аминистр, ари сынтәатәи ашықәс иалагӡаны акәӡам, ари шьҭа ашықәс ԥыҭк иаҿуп абри аус бзиа, ари цхыраагӡа дууп аҭаацәа рзыҳәан. Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟны иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 127-ҩык аҵаҩцәа. Актәи акласс ахь инеит 13-ҩык. Ахәыҷқәа зегьы иршәуп еицырзеиԥшу аформа, еиҳарак уи иаазхәо аҭаацәа роуп, аха Аԥсны аҵара аминистррагьы есышықәса ацхыраара ҟанаҵоит. Зегьыҵәҟьа ирызхаша рзаамхәаргьы, имаҷымкәа аформақәа рырҭоит. Сынтәа Калдахәаратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзы ирыҭан 47 комплект. Арҵаҩцәа-ааӡаҩцәа руадаҿы сышгылаз, аҵарадырра аминистрра аҿынтә аҭел ала иҳарҳәеит, абас уаҵәы шәҩеи, аформа шәоуеит ҳәа анҳарҳәа, даара гәахәарыла иҳадҳкылт, избанзар ахәыҷқәа аригьы гәахәарыла ирыдыркылоит. Сынтәа иҭалаз ыҟоуп, егьи уаанӡа иҭақәаз роума, даҽакы, даҽакы ахәыҷқәа ианакәызаалак иҿыцу гәахәарыла ирыдыркылоит. Шаҟа комплект? Ихәшаны есышықәса иҳарҭоит. Нас уи 47 ахәыҷқәа ирызхома? Ирызхаӡом. Ирызхаӡом, избанзар, нас, ахәыҷқәа еиҳауп, ашкол ихыԥхьаӡо, аинтернат ахыԥхьаӡара еиҳа еиҳауп. Иазымхозаргьы, иара сынтәа дара ашкол аҿы раԥхьатәи аҵәабжьы нгоз аформа иршәқәаз бзианы, аха ара са сахьхәаԥшуа аӡынтәи аформа ауп ҳәа ауп ишыздыруа. Блала избаз ала акәзар, уи, иара уи иҳарҭазгьы даараӡа иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Ас еиԥш ашколтә форма зҭаху аҭаацәа рхыԥхьаӡара сынтәа еиҳагьы иацлеит. Убри аҟнытә Аԥсны аҵара аминистрра ашколтә формазы иҟарҵо ацхыраара арҭбаара иаҿуп. Дара излазгәарҭо ала, ҳаԥхьаҟа ари ацхыраара иҵегьы ирҭбаатәхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.